kembali lagi di YouTube channel aku. Ini adalah video pertama aku. Di sini aku akan membahas tentang Procomil Spray. Ini adalah obat dewasa laki-laki. Ini yang bentuknya spray dan ini bagus banget. Dan ini sudah ada badan POM-nya ya kalau nggak salah. Dan ini sangat bagus banget, sangat laris banget untuk sekarang ini karena bentuknya spray. Jadi ini lebih praktis ya. Dan saya sarankan untuk laki-laki yang maksudnya tidak bisa tahan lama, perlu banget nyoba produk ini. Dan ini bagus banget, bagus banget. Ini dalam bentuk cair ya. Ini isinya 15 ml seperti ini. Dan dalamnya seperti ini. Dan ini tidak ada bahasa Indonesianya. Semua ini full dalam bahasa Inggris dan ada Mandarin. Ini bagus banget. Ini banyak banget yang nyoba, banyak banget yang order barang ini. Kalau mau pesan silakan aja, nomornya nanti ada di atas ini. Ini bagus dan kalian semua perlu coba. Terus kalau kalian suka dengan video ini, untuk kedepannya maka bisa like, share, dan pasti subscribe ya untuk video kali ini. Sampai jumpa ke video aku yang selanjutnya. Bye bye.